Bueno, durante estos 5 años, desde 2020 hasta ahora, quizá he conseguido poco en lo que es profesionalmente, pero he conseguido mucho humanamente. Porque no me gusta decir, no, he perdido 4 años de mi carrera deportiva, no, yo creo que he ganado 4 años de mi vida personal, donde he madurado mucho, donde he aprendido muchísimas cosas, donde incluso me ha cambiado un poco el carácter, el punto de vista de las cosas, del riesgo, de cuándo tomarlo, cuándo no, y eso creo que es lo que ha marcado la diferencia este 2025, sabiendo gestionar las situaciones y respirando cuando tocaba.